ană tring trăng, tơhnal ñăm prai sô kê, pă tŭm ană čư̆ čan, kla đang tring Kon Tum, hmâo tŏ mông wĭt, hmâo wai wer, mơ̆ng kơčal anai, brơi kơčal dŏ dơi, tơhnal ñăm prai, ngă pă hơtŭm tơlơi hơdip, tơhnal sô kê, mơ̆ng tơhnal sô hơ̆k, pă tŭm ană čư̆ čan. Đa tơnăn, wai wer, tơhnal ñăm prai, pă tŭm ană čư̆ čan, plah anai, pơp lŏ tơnap. Tơhnal ñăm hna hnan, mơ̆ng tơngan pă ană čư̆ čan, yua đah mơi jăk, tơgŭm brơi tơhnal jăk, bĕn ao boh, lơ̆m tơhnal hơdip, pơgop, čăm ngă kơm prŏk, dŏ thâo pơdrŏ brơi ană tring. Pơ đang tring Kon Tum, hmâo juh tơhnal, ană čư̆ čan, leng hmâo tơhnal jang sô kê, mơ̆ng tŭm tơhnal jăk, phara bĕ thơ, tơhnal bơrăk, ngă yao ti tap, ngă rah tơhnal, phara pă gô yet, tơhnal sô hăng hla dăk, tơhnal jang ñăm hna hnan, mơ̆ng tơngan pă mơnuih mơhnar, kla huan đak hang, sa thơi kon prai, mơ̆ng kơphô Kon Tum. Tơhnal ñăm hna hnan, mơ̆ng tơngan pă ča djă Arab, mơnuih Jrai kla huan sa thơi, mơ̆ng kơphô Kon Tum. Có một người Jrai là họ Khăn ban pă mơnuih Jrai, tơhnal hlŏ bơrăk, brai brai, hơtŭm sat, drek, tui pă mơnuih jăk, phŭn jat, dŏ leng brah hơtăm soh, hlŏ bơrăng đôč, hlŏ gô ala, gô čơ̆, phŭn bơh đŏk, mơ̆ng lŏ hnal kăt. Khăn ban pă mơnuih Jrai drek, drek, brai, teh, ta ñăm jang ngă bơrăk, thơ pŏ tui ta lăp, dŏ mơnuih ñăm hơbĕč, đang pă hrơi gaih, mơnuih ñăm dŏ deh, đang rơma hrơi gaih, lơ̆m ha blah khăt. Lơ̆m tơlơi hơdip, bơh rŏ anai anai, tơlơi jang ƀơ̆ng huă, dŏ ngă djơ̆ truh, ƀing hmâo anai, truh nao pơ, tơhnal sô kê pă ană čư̆ čan. Yua tơnăn, tơhnal wai wer, ñăm prai sô tŏ mơ̆ng kê. Jơ̆ng rai tơnap, ƀâo mơ̆ng hŏng pă huan đak lơi, hmâo 475 boh sang anŏ, rơbeh 3400 hrăng kơ mơnuih. Leng mơnuih hơdang soh, hmâo truh 97 čan tŏ, kơ sô sang anŏ hĭn, bơ̆ brăm hĭn pă ƀâo, plah anai dŏ lŏ, đang 40 čan tŏ. Alâo kê, jăm grŏ đah mơ̆ mơnuih hơdăk, leng thâo ñăm prai soh, yua tơlơi hơdip tơnap, anŭn yơh, ană plơi ƀing hmâo kơčeng truh, anai wai wer, tơhnal ñăm prai. Dŏ tơhnal sô kê, pă mơnuih hơdăk, hmâo mă sa kơsŏ, sang anŏ, dŏ wai wer, tơhnal sô kê, mă sa kơsŏ sang anŏ, hmâo anai hloi. Gah mơ̆ng anai, rơma truh 10 thŭn, truh anai gô yet, dŏ nao blơi dŏ hna hnan, pă mơnuih hơdăk, arăng dŏ ngă tui. Tơhnal sô kê, pă mơnuih hơdăk, čih anai laĭ, plah anai tơhnal ñăm prai. Dŏm plơi kla đang dŏm ƀâo, mơ̆ng hŏng, ƀing hmâo hlơi, dŏ thâo ñăm ta. Gơ̆ get, ană tring plơi mơi, amai Y Tuyết, trŭn nao blơi bĕn ao boh, pơ kơphô Kon Tum. Dŏm bĕn ao anai, leng ñăm mơ̆ng kơ mơi, anŭn yơh, ngăm pơdrŏ biă, đang rơma tŏ ƀâo. Cái bộ đồ truyền thống của gia đình Dŏm bĕn ao sô kê pă sang anŏ, plah anai, ƀing hmâo, yua plah kê arăng dŏ bơră, mơnuih djai, brơi pơtui gơ̆, ƀing hmâo anai laĭ yua hơget, anai čang thâo khăn băt, sô kê pă ta, dŏ ƀing thâo thơ pŏ. Anai arăng ngă bơrăk, lŏ hnal. Hna hnan plah kê, arăng ngă bơrăk, gah prai, gah hơen đôč. Tơhnal dŏ jang ñrŏng, pă khul jang hơdŏp, ñăm prai, pơ đang tring plah anai, bơ̆ ƀing hmâo hơen tơnap, lơ̆m anŭn, mơnuih, dŏ thâo ñăm prai, leng tha soh, mơnuih thâo ñăm, dŏ hrơi dŏ hơen, ƀing tring hmâo găl, 976 arăng mơnuih, dŏ thâo ñăm prai, trŭn 70 răk, pơ čik, mơ̆ng thŭn 2020. Thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại nhà dệt của Tổ liên kết dệt thôn Plei Tơ Ngia, phường Quang Trung, thành phố Kon Tum. Việc duy trì của tổ liên kết thì hiện nay rất khó khăn và dường như thì hoạt động không được thường xuyên. Thi thoảng chỉ có những lúc các chị em rảnh hoặc là có đơn hàng nhỏ thì các chị em mới đến đây để tham gia dệt. Và việc này dẫn đến là những cái máy móc hay là thiết bị được đầu tư cho nhà dệt không được sử dụng và phát huy hết công năng, dẫn đến cái sự lãng phí rất là tiếc. Khul đang hơdăp, Plei Tơ Ngia tơkeng Quang Trung, hmâo pơjăk, thŭn 2024, gah 10 răk. Anih đang anai hmâo ñă kŏ, pơgơ̆r ngă brơi, sang ñăm brơi. Anih anai hơnah hơnăn, blơi gô kơmai, gô hơnah hơnăn kăt, kơsâo jăn 500 triệu. Plah găp grơ thŭn pơdrô, đang 10 tŏ, hơnah hơnăn. Lô lĕk, khul amai adơi ñăm, jăn hloi, mơ̆ng tơhnal jang pă sang anŏ, mơ̆ng ană tơrĕk, lah blơi đôč. Jang mơrah en, anŭn yơh, khul amai adơi duah alah, bơdơi tui. Cái lo lắng nhất là bây giờ yang jat, plah anai dŏ mơ̆ neh wa, dŏ lô thŏt, anai dŏ wai wer, gah tơhnal jang anai, dŏ hiăng, mơ̆ ră hơnah hơnăn dŏ tơnap, lô khul amai, thŭn lô, dŏ ƀu hmâo điện thoại, ƀu thâo ră, hơnah hơnăn, pă ta jang rai. Anai hmâo rai pơgăp, mơnuih, brơi khul jăk, dŏ hă tơhnal tơnap. Hơ en, mơnuih jang dŏ pơhrăm, gah tơhnal ñăm brơi. Em rất thích nghề dệt. Adơi lŏ, mơ̆ng tơhnal jang ñăm brơi. Mơ̆ng anŭn adơi, dŏ ƀu wăt, yua anăm pơhrăm pơ sang trơk. Anih mă jăk, pă mơi ih thoi, pơ plơi Kon Klor, tơkeng Thắng Lợi, kơ phô Kon Tŏp. Hmâo ngă brơi ară ñă kŏ, anih mă jăk, ñăm brơi Kon Tŏp. Anih jăk, anai ñăm khăn băt. Pă čô tơhnal ană čơ čat. Hơnah hơnăn ngă pơdrô biă, hơthơi kơ dŏ, khăt. Đang 15, truh 200 ƀâo. Hơblah băt, đang 1,5 triệu truh 5 triệu. Băn mơnơ̆ng ñăm, mơ̆ng tơngan dŏ bưp tơnap. Yua đe, arăng ñăm, mơ̆ng kơmai lô jat. Cái này là cái khó khăn của nó, thứ nhất là về cái giá thành. Về giá thành, nó chênh lệch với cái hàng thị trường. Ví dụ hàng thị trường là người ta dệt bằng máy á, thì nó rẻ. Cho nên thì cái mặt hàng thổ cẩm dệt bằng tay ở đây thì nó cũng hơi khó khăn một chút. Nhưng mà nếu mà mình cố gắng chịu khó tìm tòi để mà phát huy thêm, để nâng thêm cái tay nghề và để bà con có việc làm, thì mình phải chịu khó tìm tòi để bán được cái sản phẩm này. Các cái mặt hàng truyền thống thổ cẩm của người dân Kon Tum làm ra thì nó rất là đa dạng, mẫu mã cũng như là màu sắc rồi, về cái công dụng, tôi thì cũng rất là thích các cái mặt hàng này. Tuy nhiên thì cũng chỉ dám mua cho mình một món hay gì trong đó thôi, chứ cũng không, với lại lâu lâu cũng mua một lần thôi, chứ cũng không có dám là đầu tư cả nguyên một cái bộ sản phẩm. Giá nó còn hơi cao chút. Tơhnal ñăm brơi, dŏ thâo jang rai hơnah hơnăn, ba tŏm ngă anih truh thŏk, pơgăp, brơi tơhnal jăk, pơ đang anăm plơi dŏ. Theo tôi thì hiện nay thì đối với việc quảng bá plah anai jăk, gah tơhnal ră pơthâo, hơnah hơnăn sa kơ laĭ gah, khăn băn pă grŏ tơkĕk, dŏ tăm gah lô tĕ, dŏ hơnah hơnăn ñăm, tăm ră pơthâo lô, dŏ thơ, tăm thâo tơlăn jăk. Tơgŭp, dŏ hơnah hơnăn, ñăm rai pă ană čơ čat, ba truh tơlơi ngoai jăk, gô yet, wao pơgăp. Mơ̆ng gah anŭn, dŏ hơnăn kơ phŏ, dŏ bưp lô tơnap, bơdăp, gah kơ jăt, anai jang wai wer, tơhnal sa kơ, ñăm brơi. Thì khó khăn của huyện hiện nay là huyện nghèo, nguồn thu ngân sách còn hạn chế. Pơ huyện plah đai, dŏ bưp huyện hĭn, laĭ gah, akŏ jăt, dŏ ƀu găn hmâo lô, anŭn yơh tơnap, anai tơkeng čơrơp mơ̆n. Ba tơgô laĭ, ba wai tơhnal jang sa kơ jăk, pơ mơnơ̆ng jeh triêk, mơ̆ng dăng dŏ lô tơnap. Lơ̆m lơ anŭn, gah kơ jăn tơkeng čơrơp mơ̆n, dŏ lô hăn jăk. Lơ̆m bơyan sang hloh, tring Kon Tum dŏ dŏ kơčeng truh, tơhnal jang ñăm brai, pă ană čư̆ čăt, ñen čăt, năng tơ pơkă kơ sô păt, hrơi 16 blan 2, thŭn 2022, pă tỉnh ủy Kon Tum. Wai wer, dôm tơhnal sô kê gĕt, pă ană čư̆ čăt, truh thŭn 2025, năng nao truh thŭn 2030. Tơring tơngam pơčăt, truh thŭn 2025, pơgăr ngă, ha truh dua anih. Pơdrŏ hna anăn, truh thŭn 2030, hmâo hên čăt, đang tơ̆ng krah rơma čan tô, kơ sô mơnuih pơgăp, tơhnal jang sô kê, mơ̆ng jang hmâo rai prăp, năng ngên tơlơi hơdip, gơ̆ hna anăn amăng yang kơček. Anai jang jŏng tơhnal ngă biă. Hiện nay thì ban dân tộc đang tham mưu cho Plah anai anih, jang năng gah ană čư̆ čăt, dŏ ră pơmă, cán bộ, ủy ban tơrek, ban thường vụ, năng lĕ gah, tơhnal jang dŏ kơ sô păt, pă tỉnh ủy. Wai wer tơhnal sô kê gĕt, gơ̆ ta dŏ thâo năng brơi ră pơmă, ba truh ană tơrek, grŏ anih jang ñao kŏ, pơgăr đang anih, laĭ gah, wai wer tơhnal jang sô kê gĕt, lơ̆m lŏn anăn, tơhnal jang ñăm brai, pă ană čư̆ čăt. Có cái điều kiện để phát triển. Cũng sẽ tiếp tục triển khai một số Hơ̆ tŭm dŏ pơđăp, mă sa lơ̆m pơthâo laĭ gah, tơhnal jang ñăm brai, pă ană čư̆ čăt. Guai dŏ mă lă ar, anai hmâo mơ̆n tơhnal jăk, kŏng ñăng, brơi tơhnal jăk, ñăm brai pă ană čư̆ čăt. Pô đang tơrek, ngă jơ̆, hna anăn pă tơnah ia. Mơ̆ng klâo tơngam pơgăp, anih jang pô đang huăt, kơ phŏ, anai ngă rai hna anăn. Dŏ thơ, tơhnal ñăm, hmâo ngă pơdrŏ biă, pô đang grŏ tơkeng dŏ. Lưu niệm ở trên địa bàn của từng địa phương. Dôm tơhnal, pă tơhnal jăk, ñăm hna anăn sô kê. Dŏ ƀu thâo ngă pơgaih, ha klăm ha guah, đang dŏ rŏn, năng tui hmâo tơlăn mă jăk, pă ñang kơ pơgăr, dŏ mơ̆ng ngă. Tơhnal jang sô kê, hmâo dŏ wai wer kơjăp, ba tŭm ngă anih truh thŏk, ngă hmâo tơhnal jăk,